Deretan. Pasar meleduk. Kemali. Iya, banyak bisnisnya dia. Sono. Banyak urusannya, bisnisnya banyak dia. Mau disampe? Belum. Dia banyak bisnisnya. Lu gak capek ngomong sama dia lu? Lu ngomong lu. Harus lihat di sono pengukuran tanah. Kira-kira berapa hektar? Ya nak ribut. Iya, panjangnya berapa, lebarnya berapa? Lu kalau ribut. Gua bilang pasti itu janda. Mana? Yang tadi? Bukan janda. Apaan? ABG. ABG. Artinya ABG kerjasama. ABG kerjasama. ABG atas bawah gede. Lo nggak bohong, bohong. Sekarang bohong udah berani sendirian. Bohong datang sendiri. Ah, dokunya nabrak. Kalau bisa dapetin dia, oh pokoknya gua nggak suruh kerja. Lu mau apain? Mau gua pandang terus. Oh, lu pandang, lu liatin? Gua pandang, gua liatin, gua bosan, gua tendang. Itu perempuan yang tadi, kalau jadi sama gua umurnya nggak semalaman. Bang? Sebagian gua bokuk modar tuh. Pokoknya kita bebas, nggak ada Pak RT. Beres. Pak RT bisa ngambek doang. Jam berapa gue suruh datang? Hah? Jam berapa? Lah jam 8. Hah? 8. Nih gara-gara lu akhirnya batal semua bisa nih. Batal mengenai soal apa, Pak RT? Ini hari kan mengadakan pengukuran tanah pebokir. Lah, pengukuran tanah pebokir saya jam 8 udah di sini. Gimana sih Pak RT baru datang? Lu kira gua dari depan, dari luar? Hah? Gua dari dalam. Dari tadi gua ngeliatin, lu datangnya lu dari sana gua lihat. Oh, jadi Pak RT udah datang duluan. Pakai ngaku duluan. Ngomong Pak RT, diajak muter dulu tuh ke rumah janda sebelah. Lu budek sih. Gua bilangin pagi-pagi datang. Iya, pagi-pagi karena saya ada urusan. Saya mampir dulu rumah Pak Lurah, Pak RT. Nih tukang ngukur pebokir nih sekarang udah pada kumpul nih. Di sana. Pebokir. Iya, kumpul di sana. Sama tukang ngukur. Iya, udah kumpul sana dia orang semua. Pasti udah pada di sana nih. Tadi ngomongan dia begitu, Pak RT. Kan lu sering nyaksiin di sana. Iya, sebagai nyaksiin, tahu ngukur-ngukur, tukang ngukur udah pada datang semua, biar kita tinggal nyaksiin. Dan pengukuran dem-dem bisa ada keributan, tahu nggak kalau nggak disaksiin? Bisa tahu Pak RT mengenai soal itu, ya sabar aja. Tahu nggak? Tahu Pak RT. Bisa ribut. Iya tahu. Buset. Si Mali pasti di sana kali mah. Ya nggak tahu dia di mana adanya. Belum ketemu sama saya dia dari pagi. Temu lu udah kali belum? Belum. Di mana temunya? Belum. Belum. Anda dia ngomong apa? Belum ketemu. Dia mau ke sono? Belum ketemu. Lu ngomong apa, Nur? Belum ketemu. Itu dia kata udah. Nah, belum. Belum saya juga. Ya, dia banyak bohong lu, bohong lu. Bukan dia banyak urusan penting, dia banyak bisnisnya si Mali, Pak RT. Si Mali mana? Banyak bisnisnya, kalau meleduk kan kita keceretan. Pasar meleduk. Si Mali? Iya, banyak bisnisnya dia. Sono. Banyak urusannya, bisnisnya banyak dia. Mau disampe? Belum. Dia banyak bisnisnya. Lu gak capek ngomong sama dia lu? Lu ngomong lu. Harus lihat di sono pengukuran tanah. Kira-kira berapa hektar? Ya nak ribut. Iya, panjangnya berapa, lebarnya berapa? Lu kalau ribut kan kita-kita juga repot. Panjang berapa, lebar berapa? Lebar berapa, panjang berapa? Soalnya ini kan batian nih, nah. Dukur. Batian kimian tuh. Hah? Kimian batiannya, kebunnya. Tanahnya dukur dulu. Iya, ini kalau kimian nih kebunnya nih. Nanti baru gambar. Bukannya gambar, batian kebun. Udah ada gambar, baru kita namanya kita saksiin sama-sama, baru gua mau stempel. Urusan gambar peta itu adanya di kelurahan. Kalau batian urusan saya sama si Nur. Lu juga tolol sih. Maksudnya Pak RT bilang diukur dulu baru gambar. Karena begini ya, lu jangan kemana-mana di sini. Ya, tungguin nih. Nanti ada yang datang, nggak ada orang lagi. Iya, Pak RT. Ya. Pak RT mau kemana? Kan begitu sebelah ini mau kondangan. Biar kondangan siang aja gua mah. Dia mau urusan kondangan. Kan ini penting urusan tanah. Soalnya itu kan masih sejarah gua kan. Nggak enak gua. Iya, ini penting urusan sebelah-sebelah dulu urusin. Ini katanya besan mau dateng. Ini mengenai keributan, jangan sampai ribut urusan batian. Neng. Besannya? Nanti bagiannya kemana soal komisi? Dia mah anaknya perempuan, ponakan gua mah. Ah, paling banci mah nggak ada ininya. Gimana ya, kalau ini ya, bentaran doang gua. Capek banget ngomong RT ya? Apa? Oh, agak. Tuh, mendingan dia nggak ada. Mendingan dia nggak ada, kita bebas. Daripada dia ada, belum ngomong capek. Iya. Denger kagak? Iya. Percuma. Percuma. Ngomong-ngomong tuh ya, yang tadi tuh betisnya aja bunting padi. Wih. Lenggangnya opiak cendol. Mukanya lirus dong. Ini ada ini. Ini ada tuh. Ya, anu Ismail tuh. Ya, ya, Pak RT, ya, Pak RT. Ya. Ya, Pak RT. Aduh lagi. Lu kagak ngomong. Nih, Nur. Sekarang nih kita ya bebas nggak bebas. Sempang kalau dia jalan, kalau dia balik lagi kita bahaya. Enggak. Hah? Enggak. Tadi soal betis, Betisnya bunting padi. Terus? Lenggangnya pakai cendol. Terus? Mukanya nirus daun sirih. Nah, kalau muka lu nih nirus daun terate. Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Bogir. Dah. Apa kabar nih, Baya? Udah saya ngerti dah. Kamu kira pasti pura-pura loyo. Aduh, maaf Pak Bogir terlambat. Maklum di kelurahan emang saya yang tanggung jawab semua Pak Bogir. Bener nggak? Bener nggak? Hah? Ya, tapi janji lu bagaimana, ha? Janji bagaimana? Jam 8 mau datang. Tapi sampai jam 10 enggak juga datang. Bagaimana itu? Begini Pak Bogir, kan tadi sudah ngomong. Bener nggak? Soal keterlambatan saya ini berarti kan saya masih bisa hadir menyaksikan apa yang bos maksud bukan kita. Nah, itu bisa diatur. Di kelurahan ada aja kerjaan Pak Bogir. Saya kalau katanya bukan sayang orang tua, kagak datang hari ini saya ini. Tapi datang nggak ada artinya, tau nggak? Nggak ada artinya. Bagaimana saya datang nggak ada artinya, Pak Bogir? Jangan bikin kecewa saya, Pak Bogir. Bukan gua yang bikin kecewa, lu sendiri. Nah, alasannya apa saya datang nggak ada artinya? Orangnya udah pulang. Siapa? Itu yang membeli tanah. Buset. Pulang. Ini RT-nya yang bego, Pak Bogir. Jangan salahin saya. Ya kan? Loh, saya bilang Pak RT, cepetan datang sono. Ya ilah, dia kan urusannya mau gua, begitu kata RT. Oke dah. Ya kan misalnya orang itu pulang, ya kan? Itu orangnya kita bisa susul melalui telepon atau apa, ada motor pakai ojek lari sebentar balik lagi begitu. Malis saya udah tahu akalnya. Kalau urusan tanah yang berduit giat pokoknya. Iya. Itu kan soal biasa, Oke, bener nggak? Itu buktinya sama. Ini dia orangnya. Lu dibiasain banget sih lu. Nah. Kalau urusan duit lu dulu. Dibang meleng sedikit. Udah ngapa udah malu kan sini mau. Enggak lu. Ntar di kelurahan ngomelnya malu mau bokir dia. Udah ngomel di mana aja jadi ya. Udah kapuk-kapukin udah sudah gamparin temparin. Masih begitu lagi, Udah malu kan sono aja ngomelnya, ini urusan lain dulu. Ya kalau bisa. Biar kata lagu bagaimana kali, kalau gua belum stempel mah nggak bakal dibayar. Iya Pak RT, tapi orang udah kagak. Ini udah duluin, gua ketok sama stempel. Kuman soalnya dia nih nggak kapok-kapoknya. Jangan diomelin kalau bisa berhenti. Iya, gua gampar. Berhentiin aja, berhentikan bisa. Nah, parahan diberhentiin lo, Bogir. Udah. Ya udah, Ya emang saya salah. Soalnya kan Pak RT saya untung saya nyampe duluan. Pak Bogir juga lagi marah-marah Pak RT. Biasain banget sih lo. Ya.